Pelung rajah, rajah. Adi besik cenik banget. Hei, suka. Giring. Ngirit menguar kawisésané, ngendih kasaktiané, ngendih kapagururané. Bisa ngangkepang dasa aksara dadi panca aksara, dadi tri aksara, ngadekang ongkara ngadek. Nanging yén ten polih panugrahan ring Ida Betara Dalem. Oh, do malu, do. Nah. Yén ten polih panugrahan Betara Dalem, ampunang coba-coba. Giring, niki ampun makebah. Dados sampun. Pang sing yén mara dadi kuluk bengil, dadi bojog, ada anak cenik. Ada jak cenik mara lekad ba lalinin. Ada anak bajang lehan dik ba kenang penyakit. Ada anak ané ngedotang nak luh-luh ba alih di kepetengan. Hei! Yan mula sida liak sisi kanan. Liak sisi kelod. Liak sisi kauh. Liak sisi kajut. Angkepang beli ragané. Yan mula ngajegang ané madan kawisésan ané nglarang weci ring jagaté. Angkepang. Yan sané nglarang déwa ngiring sareng-sareng pamarginé ngiring. Yan mirib lek jadi mulih melék liaké milenial mirib. Liu dini kaméra bek. Malih bos-bos lagi situ. Kacantosang titiang, watangan titiang makebak malih jebos. Ngiring, rika cinané. Inggih, amunika titiang atur-atur, ampura menawi énten raos titiang ten manut ring sajeroning ajana. Ampurayang. Titiang kasudi ring jero bendésa, mangda nagingin nekedik sapunika. Inggih, sineb titiang antuk parama santi. Ngiring jero bacalang raris. Rahang margi, nggih. Raris. Dané ten mabaktan, sampunang sarengin pasitra. Kanggiang majantosan niki. Kanggiang sané ampun niki ampun wénten petugasné. Ampun praput kita maring janan. Sané mangkin gegelisan Gusti sampun rauh niki ring Catur Patut. Iki sampun wastu. Ojahan sayuwakti sampun pamanggihan Gusti Patih wau ring Catur Patut utawi pun mangungsi jagat Ketepeng Reges punika, Ratu. Nanging yatna-yatna teka kita jalakan kumakarwa. Inggih, kini sampun titiang iringang Palungguh Gusti Patih dukapuan titiang purun pungko sayaga. Ayo, kumatok maring. Sané mangkin niki wénten taruh gedé kembar. Wong siti. Panjenengan mantep maring. Taruhé gedé kembar dipedhot. Wéna carangné sumrasah. Kalau buka di tanah. Muncuk sejatan dané, Dut. Sang Hyang Pasupati sané malinggih, Beli. Bom panjenengan dané. Eh, Nyai Wirata Sungsang. Melahang, melahang, jani nyemet jiwa brahmanan nyainé. Alon-alon Gusti Patih. Saja, saja matur gama wismanya ini. Jani benehang ngamong jiwa permanannya ini. Halo, halo, Gusti Patih. Ih, cai Patih Metu Jiwa. Apa tepuk bén cai? Prabawan Wirata Sungsang. Nirdon kesaktian, kesatrian cainé ngrejek nak sedeng sirep. Apa kuaran cainé? Orang jani. Wirata Sungsang saja, Nyai. Né, né, Gusti Patih bani ngrejek buka, Nyai. Apa aja nglarang desti neluh ngerang jana, Nyai? Matiang anak cerik. Matiang anak sing ngelah pelih. Eh, Nyai wi Patih Metu Jiwa. Né cai mirip sing nawang, di guminé ada madan rwa bhinéda pang cai nawang. Pang seimbang adané cai nglarang Darma Satu, né Wirata Sungsang nglarang Darma Weci pang nawang cai. Kéwala adané duén nglarang Darma Satu, tingkahé jelékan kén nak nglarang Darma Weci, majahang nak sedeng sirep. Kéwala cai pang nawang Wirata Sungsang sing ngiring lampah. Gusti Metu Jiwa Teman Banaspati Raja. Ring sisi kaler niki mangda mundur nggih, mundur, mundur sebentar. Mundur, mundur. Balé Tanguran mangda dikosongkan. Kita panitia.